Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita, pamorahok kita, di nama ngarade hita, di turpuk jamita, di partangyangan songoninang di parmingguon siganu minggu. Ditikyon naing patol hason nami tu hita pikiran nami, anggiat boy mangurupi hita, taringot tu jamita di partangyangan, di mana gabi epistel di hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025. Jala turpuk di hita di jamita pertangyangan ima sian poda bindu 25 ayat 2 sahak ro di ayat onom. Poda bindu 25 ayat 2 sahak ro di ayat onom. Amang inang duktakas hujaha hami turpuhon jala hupa husor hami jala hujaha hami sian sa mingguna salpu akka bahan-bahan na mungkin boy mangurupi hita mangurupi hami oma di pikiran nami na mungkin boy pa morahok kita di nama ngarade hita di jamita na nang si patol hasota na parjulu hobartu goarni bukuon poda dang maulbe atusata isina manang ipolana nanaing patol hason ni panura ni bukon tu hita nagodang di surat si Salomo sadaraja na gok habisuhon na di basa-basahon debata habisuhon tu ibana laho manggom-gomi harajaonna dohot mabuat akka haputusan na sitong jala dilehon debata tu ibana hasangapon hamoraon jala nautibo manang sian saluhut nai narumikot hobar tu pangiruan ni imana ima habisuhon hapistaran hobar tu hapistaran do habisuhon na di basa-basahon debata tu ibana di surat ibana ma nang akka poda-poda na marguna manang marlapatan laho pahicatton pangatusion dohot parngoluon ni bangsa Israel dohot torop jolma na manjaha poda na pinatolhas ni ibana. Jadi guarna madaina sering tadok soni rupani poda gabe murama atusata manang diurupi guarni bukui mahita laho mangatusi dohot patorakon isini bukuon buku taringot tu arga ni habisuhon nahombar tu lomo ni rohani debata jala habisuhon na dipadomu tu haserepon ni roha ida utamayan non lam takas di turpuk taon. Na mangihuk muse na paduahon di turpuk taon taidama di basa-basahon debatado habisuhon tu jolma silehon-lehon ni debatado habisuhoni nang tuak karaja nang tuak kanamalo bangsawan rupani dohot akka torop jolma alai anggo habisuhon ni debata aduldo utibbo sian habisuhon ni jolma tungpe dicapai jolmai level tertentu yang dikagumi, yang dihormati, yang dianggap luar biasa oleh manusia alai manang nasongod dia pe habisuhon ni sahalak jolma tang naboi gabedosi dohot habisuhon ni debata ala habisuhon ni debata kita bisa istilahkan dalam satu istilah menjadi satu misteri yang tidak mudah dipahami oleh manusia. Di ayat 2 di dok dison hamuliaon ni debata doi makomihon hata alai hamuliaon ni karaja doi sumulikit hata debata di bagasan hamuliaonna tangboi dia tusi jala dipahami jolma dengan mudah rupani seperti sebuah misteri
Ale habisuhon ni jolma itu kadang meneliti banyak hal yang terjadi di alam semesta. Manang sumulikit nang akka pambahenan ni debata di sido habisuhon ni jolma nang akka raja. Alai manang nasangon dia pei dang dapot ca, dang dapot tita level manang laho mangimbangi manang gabe dipatudos tu habisuhon ni debata. Na mangihu muse boido hubukonota jamita taon tu padan nem baru di rajumi jolma hautoon alai boido gabi habisuhon ni debata dohot hamuliaon ni debata ima silang ni Kristus, ima Kristus. Menjadi sebuah misteri yang tidak mudah dipahami. Ikon berdimensi iman, manang harus memakai iman ataupun ikon sian haporsiau do laho mangatusi dang murah mangatusi secara pikiran ni jolma. Malah dirajumi jolma do rupani i songon sada hautoon. Alai takas lo taboto songon halat na porsia hita gabe ido sada hamuliaon dohot habisuhon ni debata yang diungkapkan pada manusia, rahasia dari misteri hikmat Allah, kemuliaan Allah yaitu Kristus Yesus yang telah nyata bagi kita. Menjadi keselamatan dunia, menjadi keselamatan bagi semua orang percaya. Gawi haluaun ni portibion. Alani ido membandingkan hikmat kebijaksanaan manusia, kepintaran manusia, pengetahuan manusia dengan hikmat kebijaksanaan pengetahuan Tuhan sebagai Sang Pencipta itu sungguh tidak tepat. Dan sesungguhnya kedua hal itu sama sekali tidak bisa dibandingkan karena levelnya sudah sangat berbeda, atau dari segi pengertian pencipta dan yang dicipta saja sudah jelas level dari pengetahuan itu sendiri sudah sangat berbeda. Tuhan menjangkau alam semesta, tetapi manusia akan terus berupaya memahami alam semesta walau tidak akan memahaminya sesungguhnya. Maka kita pahami hikmat kebijaksanaan kepintaran manusia itu adalah anugerah dari Sang Pencipta. Silehon-lehon ni debatado habistaran nang habisuhoni. Namangihut muse moloidok di turpuk taon ikut sirangon do akatak sian perak jala ruar ma ula-ula na arga bahenon ni panopa kemurnian. Jadi hikmat kepintaran kebijaksanaan manusia harus dibarengi dengan kemurnian hati. Kemurnian hati yang sering kita sebut juga jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan karena dari situlah terpancar kehidupan. Sianido tarida rupani perdalanan ningoluta manang lapatan ni perdalanan ningoluisian rohatan eko si jagauta ias sian tak-tak. Maka kita ambil satu kesimpulan bahwa hikmat harus dibarengi dengan kemurnian hati, kebersihan, ketulusan hati, supaya hikmat itu benar-benar berguna. Ikon mangihut do hayason ni roha tu hapistarani asa marlapatan situ tu hapistarani dingoluni jolma nang akaraja rupani padao ma parange na soiyas na sering ditegur Tuhan ta Yesus lebih condong pada kemunafikan. Idok imana mamuse dia 5 ikut pabalion halak perjahati sian joloni raja jadi hotma habangsana marhite-hite habonaron. Jadi habisuhon ias niroha hasitongan disido huidahami inti poko ipolani jamita taon. Habisuhon mangihutusi
dohot ma haiyason ni roha mangihut tusima rupani parange nasitong habonaran. Saluhut nai lapot tita ma di bagasan Yesus Kristus. Ibana na iyas na somardosa. Ibana do habisuhon ni debata. Ibagasan ibana do saluhut na hamuliaon do habisuhon ni debata. Jala ibana do habonaran. Ibana do hasitongan. Atong marhite turpuk taon idaw tama molo dibain topik na Yesus Kristus pemimpin yang kekal. Jala di ibana ma hasangapon ni debata na di rajo mini jolma mungkin song sada hauton. Jala di ibana do haiyason jala habonaran ibana na somardosa alai gabe dibuat ibana do rupani uhuman ala ni dosa humopop jolma manusia. Atong ahama neng buanota sian terpuk tahun molo ta buat songon refleksi rupani si pahembak kota di jamitata na perculu asa ta argahon hapistaran. Alai mangihut tu hapistarani ikon argahonotta do haiyason ni roha. Kemurnian parange na dengkan. Jala molo dung marbisuk jala di bagasan haiyason ni roha mangihut tu sido akka parange nasitong parange habonaran songon na ni halomohon ni debata. Atong tapa ujung ma molo mian dusa sahalak di bagasan Kristus Yesus basa-basa honon nama tu ibana parwinotoan jala basa-basa honon nama tu ibana hagugoon laho marparange na denggan hombar tulomoni rohana. Ima hupikir hami amanginang anggiat bui mangurupi hita.